Papa mawe uno munsi nabakorera surprise. Urumva nyene nabonye ko byageze, nagukoreye surprise. Jesus is Lord. None papa, none uko utanezerewe? Wenda kubwiye ko nagukoreye surprise, menga ntubibona. Basa uno munsi ico mwasabye nakizanye, rega hari hageze. Ego kweri, iyo surprise nayo niyihe? None ntubona ko ngeze kurongora? Mbere mwana nariyumviriye, ndiyumvira ati mbega umwana wanje arakomeye cyane vraiment kweri, baca ugize neza. Yo, nguyu rero sweetie, sweetie namuzanye. Inde? Chérie, my sweetie, sweetie. Yo, ni mwiza kweri. Ziba uyo mukobwa yambara amenereza, uyo mukobwa ariko aramfotora cyase, nshaka abakobwa bamfotora. Uriko urumva, rondera umukobwa yambara Yesu ashimwe. Ikintu ca mbere mwana wanje, kirazira kurondera umukobwa w'inzobe. Icya kabiri mukuri mwana, shaka umukobwa zo yambara Yesu ashimwe, apana uyo muntu. Raba n'ukuntu yaminishije. Ugomba rero tuzoshwane mwana, ugomba rero tuzoshwane dupfa bino bintu. Miriza papa, uyu ni namukunze, urumva rero jewe niwe nashimye, ntegereje kugira iki kumutwara. Mama, uranyumva? Kandi papa, ngo uyu mukobwa ngo arafise umwana, ngo afise imyaka 2. Uvuze ngo arafise umwana? Wowe urabizi wewe? None si uramufise w'imyaka 2, shaka umubazi. Reka ndamwibarize. Muko jumbeshe ndakudiha igiti, mbeshe jewe nimutanze. Mbwira, urafise umwana? Yesu nabikira Mariya, dawe dusenga tutazi nimba wirabura, nimba ufise inzobe, nimba umeze gute, Imana tutazi. Ayayayayayayaya, mwana wanje, nta ekipe, nta ma ekipe abiri ajya mu kibuga imwe ifise igitsindo. Mwana wanje, uracari umusore, rondera umukobwa yirabura nka nyoko, urondere n'ibivumvuru urabiteye wewe. Miriza, si kuyanze yabirabura, kuyanze niyabinzobe kandi. Ko yirabura. None niyari yawe papa? Wambara umukobwa yambara iminerereza nk'izi ariko aramenera. Chérie, papa, okay, nta kibazo kuba wabyanse, ntibiduteranye canke bigira iki, gusa hari agakado nari nazanye. Sinshaka agakado kawe pu. Ngo kubera ngo mugize ivyo wonya, sivyo? Banza urabe. Nje nakubwiye, nta kado nshaka, nta kado kawe nshaka. Papa, tora amahera, ni kado nari nazanye gusa, ni ibisanzwe, hama ngende kubera n'umuduga nawusize kw'ibarabara uri kure. Eh, urafise umuduga? Voiture? Kweze kw'ibarabara kubera harya hariho ivyondo. Urafise voiture? Ndayatoye. Uyatora nkande? Ziba. Amupapa, ngira ngo nasize umuduga kw'ibarabara. Mbe urafise umuduga? Ego. Uba he? Gasekebuye hahandi nubwo imvura igwa mudatwagwa. Hari aho imvura igwa ntibashikire. Inzu yanyu imeze gute? Ifise étage zitatu. Mwana, étage zitatu no jewe mpagaze hejuru kuri étage zitatu noca numva ikizunguzungu ntabwo hasi. Mbe mwana, so wakore? Ni umushingamateka. Ya, wumvise kandi shayondondera akazi k'ikiyede, sivyo? Hapana kikiyede. Papa, uriko urasarisha. Shabira akazi k'ikiyede we pumbafu, kandi so ndiko ndavuga ziba kazibe. Papa, Yesu! Jesus is Lord. Akira umushisi neza, akira umwana. Mbe mwana, icara ngaho mwana, bakuzimanye. None niwamuzanira agafana none? Ndamutumira umurondere n'igikwembe ate umwana yambare. Mwana, iwanyu kandi murafite n'amakaro mu nzu mwana? None uvuye muri douche mwana, none wari urwo hasi. Ja, we gigenda utahe umu. Ngo kubera ngo mugize ivyo wonya, sivyo? Banza urabe. Nje nakubwiye, nta kado nshaka, nta kado kawe nshaka. Papa, tora amahera, ni kado nari nabazaniye gusa, ni ibisanzwe, hama ngende kubera n'umuduga nawusize kw'ibarabara uri kure. Urafise umuduga? Ego. Ego. Voiture? Ya, twasize kw'ibarabara kubera harya hari hariho ivyondo. Urafise voiture? Ego, ndayatoye. Uyatora nkande? Ya, uyatora nkande? Mbe mukobwa, nivyo, urafise umwana? Ego. Oh, makubwa. Hama papa aragakadu nari ndabazaniye amenye ko nogasubirana inyuma. Nako nshaka. Mwakire. Uriko uramfotora. Ndayato ntoraba. Oh, yaje nayo. Zana zana. Mama ndatanza kushima. Action, action. Ama papa. Hama papa nari nabazaniye agakadu namenye ko nogasubirana inyuma mwakire kubera ngira ngende imodoka nasize hariya anye. Ndayatoye. Mama yatore neza reka ugumenga uri ku.